Аҕа уонна оҕо күрэҕин кыттыылаахтара уонна ыалдьыттара Үөдэй нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ. Бүгүн ыалдьытымсах Үөдэй нэһилиэгэр улуустааҕы аҕа күрэҕэ ыытыллар үөрүүлээх күнүгэр бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Улуустааҕы аҕа күрэҕэ республикатааҕы күрэх балаһыанньатынан аҕа оруолун үрдэтии, оҕону иитиигэ, олоххо сыаннастарын үрдэтиигэ эппиэтинэһи күүһүрдүү, улахан олугу ууруу, дьиэ кэргэҥҥэ төрүт өбүгэ үгэстэрин эт-хаан өттүнэн сайыннарыы, чөл олоҕу пропагандалааһын сыаллаах соруктаах хаһыс да төгүлүн биһиги улууспутугар үрдүк таһымҥа ыытыллар. Бүгүн маннык үөрүүлээх аҕа уонна уол кыттыылаах күрэҕи аһыллыбытынан ааҕабыт. Күрэххэ кыттыыны ыла кэллилэр Үөдэй, Партизан, Хамаҕатта, Модут, Хатырык, Хатыҥ Арыы нэһилиэктэрин хорсун хоодуот уолаттара, Аан Дархан аҕалара. Убастабылаах кыттааччылары билигин параакка ыҥырабыт. Көрсүөҕүн дохсун ытыс тыаһынан бүгүҥҥү күрэх кыттыылаахтарын Үөдэй нэһилиэгиттэн Николай Николаевич уонна Артем Эверстовтар. Үөдэй нэһилиэгиттэн Иоганн Ионович уонна Богдан Михайловтар. Хамаҕатта нэһилиэгиттэн Илья Ильич уонна Максим Савловскайдар. Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн Павел Гаврильевич уонна Константин Платоновтар. Модут нэһилиэгиттэн Дмитрий Семенович уонна Эдгар Поповтар. Ленскэй нэһилиэктэн Трофим Владимирович уонна Дима Осиповтар. Хатырык нэһилиэгиттэн Александр Николаевич уонна Мишель Дорофеевтар. Ленскэй нэһилиэгиттэн Арсентий Прокопьевич уонна Эрчим Муксуновтар. Убасталлаах көрөөччүлэрбит, аҕа уонна уол күрэх кыттааччыларыгар таһынан биэриэҕин. Аҕа күрэҕин дьүүллүүр сүбэтин уонна судейскай коллегияны биһилэһиннэрэрбитин көҥүллээн. Дьүүллүүр сүбэ председателя Нам улууһун Аҕа сүбэтин председателя Мичил Борисович Герасимов. Дьиэ кэргэн уонна ыччат политикатын управлениетын начальнига Степанова Татьяна Николаевна. Нам нэһилиэгин маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатын Аҕа сүбэтин председателя Зырянов Дмитрий Афанасьевич. Дьиэ кэргэн уонна ыччат политикатын управлениетын специалиһа Еремеева Лидия Васильевна. Тыл бэриллэр Үөдэй нэһилиэгин муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгар Семен Владимирович Андреевка. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, убаастабыллаах Ефим Ефимович, убаастабыллаах кыттар аҕалар уонна уолаттар. Эһигини Үөдэй сиригэр Барыгытын бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кытта кэлбиккитинэн уонна ыалдьааччыларга туох баар кэрэни, үтүөнү, кытаанах доруобуйаны уонна күрэх буоларын быһыытынан оттон кыайыыны баҕарарбын көҥүллээн. Баҕарыам этэ бүгүҥҥү кыттааччыларга туох баар байанайгыт Бэйэтин кытта тэҥ баар буоллун аттыгытыгар. Онно күрэххэ ким дьоҕурдаах, ким талааннаах, ким бэлэмнээх ол кыайдын. Биһиги Үөдэй нэһилиэгэр оттон бу аҕа күрэҕи ыытарбытыттан үрдээҕин киэн туттабыт. Онон оттон бүгүҥҥү күрэххэ нэһилиэкпит дьоно кэлэн бэйэлэрин уолаттарыгар кыттыахтара диэн бүк эрэнэбит. Бэһэ бары билэргэ курдук үрдээх улахан тэрээһин буолан ааста. Ылгыһыт күрэҕэ диэн республиканскай. Онно оттон Үөдэй нэһилиэгин уолаттара үс уол эстафета кыттаннар 13 хамаандаттан бэһис миэстэҕэ таҕыстылар. Уонна Һындыыс кубога диэҥҥэ эмиэ биһиги уолбут ат сүүрдээччибит сүүрдэн үһүс миэстэ бочуоттаах миэстэни ылла. Онон оттон эр дьоммут бу күннэргэ бары Тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Онон бары оттон Нам улууһа бары бииргэ буолуоххайын, ким дьоҕурдаах, ким кыахтаах, ол кыайдын. Тылы биэрэбит улуус баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Гоголев Ефим Ефимовичка. Үтүө күннэр күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күн биһиэхэ Нам улууһугар тэрээһин буола турарынан эһигини Нам улууһун дьаһалтатын, общественноһын, депутаттарын аатыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Бүгүн биһиэхэ улахан тэрээһин уонна бу тэрийэр нэһилиэккэ Семен Владимировичка уонна бу биһиги администрация, улууспут администрация Татьяна Николаевнаҕа уонна Мичил Борисовичка бүгүн улахан тэрээһини Нам улууһугар ыыта сылдьарбытыттан ити истинник эҕэрдэлиибит. Кырдьык этэр буоллаха аҕа уонна уол күрэҕэ диэн бу мээнэҕэ буолбатах, биһиэхэ саха дьоно эргэтигэр бу улахан суолталаах диэн ол аата этэр буоллаххына эр киһи бэйэтэ дурда-хатта буолан бу сиригэр-уотугар үлэтигэр-хамнаһыгар инники олоххо барыта сайдыытыгар улахан улахан дьыаланы оҥоро сылдьар дьоннор буолаллар. Этэр буоллаххына бары билэҕит биһиги Сахабыт сирэ олус киэҥ. Бу олус киэҥ сиргэ биһиги бу эр дьоннор бары улахан сиринэн сылдьан, киэҥ сиринэн сылдьан үлэни-хамнаһы ыыталлар. Уонна этэр буоллаххына ааспыт бу күннэргэ Нам улууһугар олус улахан тэрээһин буолла. Этим этэ, Нам улууһа бу 60 километрга ат сүүрдүүтүгэр атын бастакы миэстэни ылла, төрө хомустаахта. Онон аҕардылаан киһи. Этэр буоллаххына, Нам эр дьоно, Нам сылгыһыттара билигин кэлин инники күрэххэ дылы бастакы миэстэннэн сылдьаллар. Онон биир сылы быһа биһиги намнар атын өссө аныскы күрэҕэ өссө ыллахпытына өссө бигэргэтэн биэриэхпит. Ол онно бу сылгыһыттара, эр дьонноро, нам дьоно сэргэтэ билигин бу сылгыһыттар атын уустары күрэххэ инники күөҥҥэ киирбиппититтэн олус үөрэн турабыт. Онон бэһэ биһиги Нам улууһун сылгыһыттара олус диэн үөрдүлэр уонна улахан бу тэрээһин буолбутугар махталларын уонна үөрүүлэрин үллэстиннилэр. Манна этэр буоллаххына элбэх ыалдьыттар кэлэн сырыттылар. Ылгы күрэҕэ 16 улуус кэлэн кытынна. Ол 16 улууска бары бары этэллэринэн улуус үрдүк тэрээһиннээх буолла диэн эттилэр. Ону бу биһиги эр дьоннор уонна бу биһиги бу уолаттарбыт бары бииргэ үлэлээн-хамнаан инникибит диэки Нам улууһун сайдыытын туһугар күүскэ үлэлиэххэйин, хамныаххайын, барытын оҥоруохтаахпыт, барытын былааннаммытын барытын ситиһиэхтээхпит. Уонна оттон этэр буоллаххына, дьол, үөрүү уонна эйэ баар буоллун диэн бары бииргэ үлэлиэххэйин, хамныаххайын диэн баҕа санаабын этэбин. Баһыы боларын. Ыралаах, саргылаах санаалаах эҕэрдэ тыллар бүгүҥҥү күрэххэ күүһү-уоҕу биэрдин, күрэхтэһээччилэрбитин ситиһиигэ кынаттаатын. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ күрэх балаһыанньатын быһыытынан бэйэни билиһиннэрээһинэн хааланыаҕа. Билигин жеребьевка бэрээдэгинэн быһыытынан бэйэни билиһиннэрии уонна интеллектуальнай вопростарга ыйытыктарга эппиэттиэхтэрэ. Хамаандабытын убастабылаах кыттааччылары билимнэргэ атаарыаҕын. Сыанаҕа дохсун ытыстыһынан көрсүөҕүн Россия үөрэҕириитин туйгунун, Саха Республикатын 25 үйэ спорт знагын хаһаайынан, Россия бочуоттаах донора, спорт ветерана Мелодист Владислав Ветреев. Эр дьоҥҥо эҕэрдэ буоллун! боллун, бай болар. Уол оҕо барахсан одунтан оҥоһуулаах, чыҥыстан дьылҕалаах, мөҕүрүүр бөҕөттөн төлкөлөөх, эр киһи дуулаҕа күүстээх, бухатыырга моһуоннаах, дьиэ кэргэни араҥаччылааччы, көмүскээччи. Ханнык баҕарар омук дьоно уол оҕоҕо эр киһиэхэ туохтааҕар да ордук суолта биэрэллэр. Дьэрэ билигин бэйэни билиһиннэрии түһүмэҕин хаалыаҕын. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччылары көрсүөҕүн Иоганн Ионович уонна Богдан Михайловтар. Үөдэй нэһилиэгэ. Нөрүөн нөргүй буолуохтун аан дархан аҕалар, ордоо дугуй уолаттар, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Саха сирин биир кэрэ бэлиэ миэстэтигэр Горнай улууһугар төрөөн-үөскээн, силис мутук тардынан үтүө кэрэ айылҕалаах, үтүөкэн үлэһит дьоннордоох Үөдэй кэрэ сиригэр ыал буолан олохсуйан, икки уолланан, кыталык кыыстанан ыал аҕата Иоганн Ионович Михайлов диэн буолабын. Захар Прокопьевич Савин аатынан Үөдэй орто оскуолатыгар физкультура учууталынан үлэлиибин. Дьон эрэлин ылан Үөдэй нэһилиэгин депутатынан талыллан үлэлиибин. Бэйэм дьарыгым диэн гиревой спортка улуус республика призера буолабын. Дьиэ кэргэнинэн спорт, үлэ, үөрэх, билии чөл олох аргыстаах суолунан эрэллээхтик хардыылыыбын. Эҥээрдэ эҥсиэллэр Эҥсиргэннээх Эҥсиэлэ Эбэ хочотун Үөдэй нэһилиэгиттэн Михайловтар дьиэ кэргэн аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Икки тыһыынча үс сыллаахха Михайловтар дьиэ кэргэҥҥэ үһүс оҕону сириммин көрөммүн Богдан Михайлов диэн буолабын. Үтүөнү мөкүнү араарар куһаҕаны кытта эйэлэспэт үтүө санаалаах, кырдьыгы этэргэ чаҕыйбат хоһуун санаалаах, киһи, киһи киһитэ буола диэн улаат, такылыйан салайтаран Захар Прокопьевич Савин аатынан Үөдэй орто оскуолатыгар ахсыс кылааска ситиһиилээхтик үөрэнэбин. Улууска предметнэй олимпиадаларга ааҕыыларга ситиһиилээхтик кыттабын. Чөл олоҕу тутуһан баскетболга, атах оонньууларынан утумнаахтык дьарыктанабын. Уол оҕо Ийэ дойду көмүскээччи аҕа ууһун тэнитээччи буолар аналбынан үрдүккэ-сырдыкка, үтүөҕэ-кэрэҕэ талаһабын. Күрэх кыттыылаахтарыгар барыгытыгар бүгүҥҥү күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт. Ким бэлэмнээх, ким кыахтаах, ол кыайдын! Сыанаҕа ыҥырабыт Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн иккис нүөмэрдээх Павел Гаврильевич уонна Константин Платоновтары. Үтүө күнүнэн ыалдьыттар, күрэхтэһии кыттааччылара уонна убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Биһиги Платоновтар уолбунаан Костялыын Хатын Арыы нэһилиэгин аатыттан кэлэн турабыт. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ икки кыыс, икки уол оҕолоохпут. Уолаттарбынаан бэйэбитин кытта тэҥҥэ илдьэ сылдьан оттуурбутун, муус ыларбытын Кыларыттан тыа ыалын сиэрин үлэҕэ, успуорка угуйа иитэ сатыыбын. Бүгүн күрэх кыттааччыларыгар ситиһиилии баҕарабын, ким бэлэмнээх ол кыайдын. Үтүө күнүнэн мин Платонов Костя диэммин, Хатын Арыы орто оскуолатын сэттис кылааһыгар үөрэнэбин. Иллэҥ кэммэр тустуунан, дьаһынан дьарыктанабын. Ол курдук оҕолорго боотурдар оонньууларыгар күрэххэ Хапсаҕайга призер республика скейтинг чемпион нэһилиэгэр ыытыллыбыт 2016 сыл түмүктэрэ тэрээһиҥҥэ Лучший спортсмен года үрдүк аата ылбытым. Ону таһынан хаҥкылыырбын, сайынын балтыырбын сөбүлүүбүн. Кыттааччыларга ситиһиини баҕарабын, ким билэр бэлэмнээх кыайдын, дьулустун. Сыанаҕа көрсүөҕүн Хатырык нэһилиэгиттэн үһүс нүөмэрдээх Александр Николаевич уонна Мичил Дорофеевтары. Үтүө күн буолуохтун. Аҕа уол оҕо олоҕун сомоҕолуур күрэх кыттыылаахтарыгар сахалыы эҕэрдэ, урааҥхайдыы уруй айхал! Чаҕылхай Махсыым төрөөбүт түөлбэтиттэн Хатырык сириттэн элбэх оҕолоох терапевтар Терапевтар ыал аҕалара буолабын. Александр диэн. Мин биһиги дьиэ кэргэммитигэр үһүс оҕоннон күн сирин көрбүтүм. Мичил диэн ааттаахпын, сэттис кылааска үөрэнэбин. Сүрэхтээх иччилэргэ кытаанах баҕарабыт күрэхтэһиигэ кыайыыны Тулууну, кыайыыны, хотууну. Сыанаҕа ыҥырабыт Хамаҕатта нэһилиэгиттэн төрдүс нүөмэрдээх Илья Ильич уонна Максим Заболоцкайдары. Үтүө күнүнэн күндү үөдэй олохтоохторо уонна дьүүллүүр сүбэ. Наммыт улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин аатыттан улуустааҕы аҕа уонна уол күрэҕэр кыттыыны ыла күөн көрсүһэ кэллибит. Заулскайдар дьиэ кэргэн туллубат тулааһын аҕалара Илья Ильич Заулскай диэн буолабын. Уолум Максим. Эр киһи оруолун толорон, буруо таһааран, олоҕу оҥорон, бэйэни бас билинэн аал уоту арчылаан, удьуору уһатан, дьиэлэнэн, үлэлээн, бултаан, балыктаан, түпсэйэн, саха ыалын сиэринэн олоробут. Аҕам үлэҕэ, бултка, балыктыырга, сыыдам сырыыга, уһун айаҥҥа эр сүрэхтиин үөрэтэр такайар. Онтон мин бэйэм иллэҥ кэммэр футболунан, гиирэнэн, волейболунан дьарыктанабын. Мин ыал аҕата буоларым быһыытынан бэйэм эмиэ туспа көрүүлээх, туохтаах киһи буолабын. Онон оннук тугунан уһанарбын сөбүлүүбүн уонна тимири хабааркалаан оҥорорбун сөбүлүүбүн. Онно көрдөрүүгэ ол биир анньыы аҕаллым. Көрөөрү сваркалаан аҕаллым. Ичээн дьиэбит күрэхтэһиэхтээх билигин. Салҕанар гына сваркалаан аҕалбыт. Уонна сахалар буоларбыт быһыытынан сахалыы ырыаны, тойугу сөбүлүүбүт дьиэ кэргэнинэн бары. Уонна бу Хамаҕатта сынньалаҥ түһүлгэ кииниттэн аатыттан бэйэбит туохтаах музыкальнай номердаах кэллибит. Күн амарах санатын, күнүйе бостубат тапталын, билбитим бумандыхан, төрөбүт анастыхан. Аһалаһа дьолун үөрүүтүн, бар дьонун үллэстэр төлкөтүн, билбитим бумандыхан, төрөбүт аластыхан. Чэрибитилинэн олору, честактик истимик тотону, үтүөгэн үгэһин билбитим бумандын. Күнүйе амарах санатын, Күнүйе устубут тапталын, билбитим бумандыхан, төрөбүт аластыган, төрөбүт аластыган. Махтал. Сыанаҕа ыҥырабыт Модут нэһилиэгиттэн бэһис нүөмэрдээх Дмитрий Семенович уонна Эдгар Поповтары. сардаҥалаах аламай күн кэриэтэ айыллан үөскээбит айыы хаан аймаҕа, ытыктабыллаах дьүүллүүр сүбэҕэ нөрүөн нөргүйр. Кимтэн киимнээх, хантан хааннаах, хайа бэйэлээхпит кэлэн кэллин диэтэрбит модун санаалаах модун нэһилиэгин Боппуоптар дьиэ кэргэн аҕалаатар аҕалара Миитэрэй диэн буоларын. Кэргэннэнэн урууланан, икки кыталык кыыстанан, икки дохсун уолланан, биир сиэн кыыстанан, саха ыалын сиэринэн сыспай сиэллээҕи хороҕор муостааҕы ииттэммин, урбаанньыт аатыраммын, ол быыһыгар бултааммын-алтааммын, алаһа дьиэбин арчылыыр аҕа баһылык буолабын. Эр киһи сиэринэн дойдум дьонум иннэ диэн дьонум дьоһун дьоннуун алтыһа бу кэлэн турабын доҕоттоор. Бу Миитэрэ хайа уола кэлэн турар диэтэргит, сиимэтэ ситэ илик да буоллар, сэттис сүһүөххэ үөрэнэбин, үтүө үөрэнээччи аатыран инники күөҥҥэ иһэбин. Аҕалаатар аҕабын кытта илиҥкэйдэһэ сылдьан ис-тас үлэҕэ такайыллан булка-булка буккуһан, сиэмин-туомун тутуһан уол оҕото буолар, аты хонньуутунан үлүһүйэн, сүүрэн-көтөн көтөллөнөн, тустан мачыктаһан, тэҥнэхтэрбин кытта тэҥҥэ түһүнээт, уол оҕото Попов Эдгар диэн буолабын. Аҕа уонна уол күрэх кыттыылаахтарыгар улахан ситиһиини баҕарабыт. Сыанаҕа ыҥырабыт Ленскэй нэһилиэгиттэн алтыс нүөмэрдээх Арсентий Прокопьевич уонна Эрчим Муксуновтары. Үтүө күнүнэн Үөдэй нэһилиэгин олохтоохторо, дьүүллүүр сүбэ уонна көрөөччүлэр. Хантан кииннээх, хантан хааннаах кэлэн уол оҕото турар уонна аҕата турар диир буоллаххытына, бэйэм бастакы хомустаах төрүттээх үс уол оҕолортон ортоку уоллара буолабын. Хатырык кыыһын кэрэ куотун кэргэн ыламмын түөрт оҕону төрөтөн ыал аҕата буолан турабын манна эһиилигитигэр. Бу бэйэм кыра уолбун илдьэ кэллим ахсыс кылаас гимназия үөрэнээччитэ. Оннук кылгастык билиһиннэрэр буоллаххына мин бэйэм гимназияҕа оҕолору иитэр, үөрэтэр, үөрэтэр үлэҕэ үлэлиибин физика учууталынан. Онно оннук кылгастык билиһиннэрдэххинэ бу аҕа күрэҕэр күүстээх кыайдын диэн баҕарабын. Фортепианоҕа ньуктаҕа да уолу оннук фортепианобут табыллыбата. Махтал буоллун. Сценаҕа ыҥырабыт Ленскэй нэһилиэгиттэн сэттис нүөмэрдээх Трофим Владимирович уонна Дима Осиповтары. Үтүө күнүнэн дьүүллүүр сүбэ күрэх, күрэх кыттааччылара, көрөөччүлэрэ Кимнээх кэлэн саҥара турар диир буоллаххытына, хантан хааннаах, кимтэн кииннээх эр бэрдэрэ таххан саҥара турар диир буоллаххытына, ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуллар. Эҥсиэли хочотун Налыын Нам сириттэн силистээх Осиповтар дьиэ кэргэттэрэ буолабыт. Дьиэ кэргэн тутулла тутааҕа суон дурда хаххабыт, эркиммит олохпут күннээҕэр күн эркиммит. Аҕатааҕар аҕам Трофим Владимирович диэн буолар. Одунтан оҥоруулаах Чыҥгыстан дьылҕалаах уоллаатар уолум бастакы сүһүөх оскуола үөрэнээччитэ Нам нэһилиэгин ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Дмитрий Осипов буолар. Ини 15 төгүллээх республика чемпиона боксаҕа иллэҥ кэммитигэр биһиги бултуурбутун, алтыырбытын, балыктыырбытын олус диэн астынабыт. Болҕом Аҕа уонна уол күрэх кыттааччыларыгар күүстээххэ кыайыыны, бэлэмнээххэ ситиһиини. Ситиһиини. Барҕа махтал диэн. Махтал буоллун кыттааччыларбытыгар билигин бу бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ дьүүллүүр сүбэ быһаарсыаҕа. Онтон Ээ, ахсыс, ой, алхас бырастыы гынан. Билигин Үөдэй нэһилиэгиттэн ахсыс нүөмэрдээх кыттааччыларбытын Николай Николаевич уонна Артем Эвестовтары ытыс дохсун тыаһынан көрсүөҕүн. Өрө нөргү буолуохтун улуустааҕы кыраан кыттыылаахтара убаастабылаах дьүүллүүр сүбэ. Үһүс үтүө дьоннордоох, дириҥ баай историялаах, эриэккэс кэрэ айылҕалаах Эверстовтар дьиэ кэргэн аатыттан Итии истиҥ эҕэрдэ! Урут хара субалаах, үгүскү күөттэрдээх, үллэр уулаах хомолоох, үлүһүйэр үрэхтээх, Үөдэй кэрэ сиригэр үөскээн төрөөн олохсуйан, икки уол оҕонон уруйданан, кыталы кыыс оҕонон айхалланан, ыал аҕата Николай Николаевич Эверстов диэн буолабын. Үөдэй нэһилиэгэр аҕыйах ахсааннаах бэһис нүөмэрдээх баһаарынай чаас старшай суоппарынан үлэлиибин. Нэһилиэкпэр общественнай төрүттэргэ спорт федерациятын эр дьон сүбэтин чилиэнэ, аны таһынан Бөрдү дружиннига гиревой спортка мас тардыытын республика улуус чемпиона буолабын. Дьиэ кэргэнэ кэтэх хаастара дьарыктанан, сүөһү сылгы ииттэбит, бэйэбит дьиэ-уот туттан, уолаттарбын үлэ үөрүйэхтэрэ үөрэтэбин. Үөрэр-көтөр соргулаах, үлэ-хамнас аргыстаах, үөскүүр ыллам ыччаттаах, Нам үөдэ кэскиллээх эригэр 2003 сыллаахха Эверстовтар дьиэ кэргэҥҥэ бастакы оҕонон күн сирин көрөммүн Артем Эверстов диэн буолабын. Захар Прокопьевич Савин аатынан Үөдэ орто оскуолатыгар ахсыс кылааска үөрэнэбин. Аҕам туйаҕын хатаран успуордары тутабын, утумнаахтык дьарыктанабын, мин аҕабынаан киэн туттабын, мэлдьи холобур оҥостобун. Тумус тутта ааттыыбын, кини эрэллээх эркин, суон дурда хахха, олохпут тутула, дьиэ кэргэн харысхала. Оҕом удьургу тутума, олоххо салҕааччы, аҕа уһун төрөтөөччү, ийэ дойду көмүскээччи эн буолаҕын. Кэхтибэт кэскиллэн, төннүбэт төлкөлөн, саха саарна буола сандаар, ийэ хара буола улаат. Алгыстаах тылбынан алҕаатаҕым буоллун. Аҕа, мин сахабын, мин үс куттаахпын, уол оҕо буолан төлкөлөнөн төрөөбүппүн. Салгын куттан, буор куттан, ийэ куттан, эн сүбэҕин амаҕын алгыс тылгын иҥэринэн олоҕо салҕыыр, ийэ дойдуну көмүскүүр. Үтүө киһи буола улааты. Уруй буоллун, туску буоллун. Күрэх кыттыылаахтарыгар бүгүн күҥҥэ ситиини баҕарабыт. Ким кыахтаах, ол кыайбыт. Махтал буоллун. Билигин визиткабыт иккис сорудаҕар киирэбит. Манна аҕаларбытыгар оҕону иитиигэ олоххо буолар түгэннэртэн толкуйдатар уонна балаһыанньаттан тахсар психологическай, педагогическай боппуруостар бэриллиэхтэрэ. Онтон уолаттарбытыгар биир литературнай боппуруос бэриллэр. Манна бу талан ылбыт боппуруостарга эппиэттээһиннэригэр барыларыгар биирдии мүнүүтэ бэриллэр. Билигин сыанаҕа көрсүөххэйин бары кыттааччыларбытын баһаалыста сыанаҕа тахсабыт. Өссө төгүл ытыстарынан көрсөхөйүн бары кыттыылаахтарбытын баһааста сыанаҕа. Билигин бастакынан биһиги бу аҕаларбытыгар биэриэхпит этэ боппуруостарбытын баҕалыста түҥэтэлиибит уонна биир мүнүүтэ иһинэн бу сорудахтарбытыгар эппиэттиибит. Суоллар сирдииллэр соҕотох Манна билигин бастакы нүөмэрдээх кыттааччыларбытын Еган Янович уонна Богдан Михайловтар. Так, Иоган Иоганович, пожалуйста, микрофонга. Иоган Иоганович. Так, ыаллар холбоһон олорбуттара 5 сыл буолбут. Дьахтар буоллаҕына уон саастаах уоллаах, уол оҕолоох. Билиҥҥи кэргэнэ оҕоҕо аҕа быһыытынан болҕомтотун уурбат эбит, иитиигэ кыттыспат эбит. Туох сыыһалары көрөҕүт, бу дьиэ кэргэҥҥэ бэйэҕит этиигит. Ону социальныйдар диибит. Все. Бэйэм диэ. Холобура бэйэм. Холобура бэйэм маннык видеолар диэхэ диэ. Үчтөр онтон кэргэнэ то уол уол ийэтэ онтон билиҥҥи кэргэнин кытта кэстиэхтээхтэр ити уолга үчүгэй оҥостук бу оҕотугар нара ол дьахтар оҕотугар тугун биэрбэт эбит болҕомтотун биэрбэт эбит сөп ону уоллартан билигин араас психологическай маннык үлэлэр ыытыллаллар туохтар ыытыллаллар олорго тиийэн трениннэр маннык ыытыллаллар онно тиийэн онтон ол хаддьар гынан ол бу дьахтар ол эр киһитин хаддьар маннык тылыгар киллэрэн илдьэн оннук үлэни ыытыахха наада ыытыан наада эбит то онуттан Бөтөн туох бэйэлэрин кыһалҕалара. Дьиэлэр истэриэхтэ. Махтал Иоганн Ивановичка, сүөбаатык эппиэттээтэ. Аны билигин иккис нүөмэрдээх Павел Гаврильевы ыҥырабыт. Баһаалыста. Дьиэ кэргэҥҥэ иһигэр кыыс уонна уол оҕону иитиигэ туох уратылааҕый? Аҕа сүрүн оруола иитиигэ. Уол уонна кыыс диэ. Кыыс уонна уол иитиитигэр туох уратылара? Икки кыыстаахпын, икки уоллаахпын. Кыргыттар таҕыстар автора уол була бостой була. Аҕа сүрүн оруола иитиигэ туохха сытарый? Оттон уолаттарга главный була. Уолаттарбын көрөрбөр, хайыппар, уолаттарбар толорго. Сөп. Сөп, махтал. Билигин үһүс номердээх Александр Николаевич Хатырык нэһилиэгиттэн, баһаалыста. Оҕо оскуолатын бүтэрээт ыһааҕын сөптөөх идэтин талбакка сылдьар. Ыарырҕаттара мунаахсыйара элбэх. Төрөппүт аҕа туох көмөнү оҥоруон сөбүй оҕотугар? Оҕом дьэ бу оскуоланы бүтэрэр чугаһаата. Ону бу сөптөөх идэтин талбакка сылдьаҕына туох көмөнү оҥоруон Оттон бэйэм туппун эттэххэ, оҕолорбун кытта кытта дьон это үөрэххэ киирэллэрин билэллэр. Вот эти вопростартан этиэм этэ туохтан бэйэлэрин баҕаларынан оҕо оҕо баҕатын хайаҕын. Сөп, махтал. Билигин Хамаҕатта нэһилиэгиттэн төрдүс нүөмэрдээх Илья Ильич, баһаалыста. Так, миэхэ уоланната уолун табаарыһын төрөөбүт күнүгэр атын дэриэбинэҕэ бараары көҥүллэтэр. Ону ула мин көҥүллээ эн көҥүллээбэккин диэбиттэр. Манна турантан оннук түбэлтэ буоларын буола гынан баран көҥүллүүгүн булата. Киэһэ уолум суох. Телефонун ылбат. Маннык түгэҥҥэ эн хайдах? Аты бастатан туран ол төрөөбүт күннээх уол дьонугар эрийэбин. Дьонугар эрийэммин ыйытабын, ханна баалларын, тугун сылдьалларын, хаска бүтэллэрин ыйытабын. Маннык түбэлтэ буола илик күннэртэ Кэллэҕинэ оттон кэпсэтэбит болуттар. Сүбэлээн хайаан наһаа тугун дууһатын таарыйбакка сүбэлээн тугу эрэ үчүгэй аһаа оннугар гыннахпына аҕа кэпсэтэн эр киһи эр киһи кэпсэтэн сүбэлээн маннык киэһэ хойутааҥҥа сылдьыбатын курдук Махтал. Билигин бэһис нүөмэрдээх Модут нэһилиэгиттэн Дмитрий Семенович, пожалуйста. Билиҥҥи кэмҥэ үгүс оҕо интернеккэ, соцсетьтэргэ, арааһынай электроннай оонньууларга күнү-күннээн олорор. Хайдах оҕону телефонтан, планшеттан араарыахха сөбүй? диэн боппуруос. Вот, оттон мин оҕолорум эмиэ бэйэлэрэ оннук олороллор, планшетка, телефоҥҥа. Күнү-күннээн ону буллаҕына мин араарарбар, то есть телефонтан, планшеттан атын туохха холобура аралдьытарга, аралдьытарга холобура бу лично бэйэм ити каток оҥорсубутум, каток оҥорсубутум, онно холобура кыыһым, уолум тахан катоктууллар. Оттон иллэҥ буолумуохтарын наада. Ити холобура иллэҥ буоллулар бу туохтан телефоҥҥа сразу кэлэллэр телефоҥҥа олороллор дии. Ону холобура киһи иллэҥнээбэт курдук гына бу маннык атын туспа атын дьарыктары оҥоруон наада диэн. Олор спортка да буоллун, олор дьарыктаныахтарын наада, эбэтэр ол же хаҥкылааһын или же таһырдьа таххан тугу эрэ көмөлөһөөһүн, муус киллэрээһин, мас мастааһыҥҥа, хайааһыҥҥа уопсайынан илдьэ сылдьаһатыахтара бэйэҥ кытта. Махтал наһаа үчүгэйдик эппиэттээтэ. Билигин Ленскэй нэһилиэктэн алтыс нүөмэрдээх Аксентий Прокопьевич, баһаалыста. Аа, бу наһаа кыра эрээри кыра оҕону хас сааһыттан үөрэтии саҕаланарый диэн. Бу ыалай научнай туохпулари норуоттар кэннилэрэ атын атын буоларыттан толору Японияҕа үс сааһыгар дылы олох биэс сааһыгар дылы диэн мөхпөттөр, хайаабаттар онтон биһиги условиябытыгар бу хата иһэртэн эмиэ индивидуальный подход надо оҕо бэйэтэ именно бу сааһыттан маны билиэхтээх диэн буолбатах. Кини хайдах уолуттан, кыыһыттан көрөн ханнык условияҕа улаатан куорат оҕото уонна бу дэриэбинэ оҕото олох арахсалар былаадьа кинилэр уолатыттан биһи оттон бу оҕону хас сааһыттан диэн конкретно эппэтэхтэр оттон үөрэҕэ ылынар буоллаҕына биэс кини буруй уонна үчүгэй оҥоруун иһин диэн уже барытын арыы самостоятельно тахсан иһэр личность буолан наада диye олох кыракый оҕону хатаан буолбат билигин ол биһи биэс инники алта сааһыттан уже личноһа уже таххан киирэн барар өһөс буолуон сөп холобура характера ол олоҕуран биһи индивидуально гибкай буолан кинини олоххо уже бэлэмниир буолахпыт дии мин ону биэс иһин оҕо ырааһыттан көрөр биэс алтатыттан уже бу куһаҕан бу үчүгэй бу онтон араас сааһыттан хороҕор вундеркин оҕо буллаҕына үстэ сааһыттан диэн Ону мин хас сааһыттан диэн определенно эппэппин, индивидуально айдыытыттан тутулуктаах диибин. Уонна оттон букваны иһин билэрэ, хайыыра уже билигиҥҥи биһи условиябытар уже биэс сааһыттан подготовка длительный группа диэн баар диэн. Но бастакы кылааска киирэригэр букваны билэр буолуохтаах диэн требованиялар бааллар гынан наһаа оҕо дьоллоох сааһын ущемляйдаабакка эрэ көрөн диэн этиэхпин сөп. Оҕону бэйэтиттэн көрөн. Хэттис нүөмэрдээх Ленскэй нэһилиэктэн Трофим Владимирович, пожалуйста. Так, мин боппуруоһум маннык. Дьиэ кэргэн уол буруй оҥорбут, оскуолаттан үҥсүү киирбит. Аҕа киһи быһыытынан хайдах быһаарыыны ылынаҕын? Дьэ ону билбэххэ диэн инник үҥсүү киирээччилэр ханнык баҕарар ханнык баар суол аа ханнык баҕарар оҕоло оҕо буруй оҥорботох киһи диэн суох орто дойдуга бары иһин биир буруй оҥорон мөҕүллэн такыллан кэлбит дьон буолабыт. Ону инник үҥсүү киирдэҕинэ мин уже кэтэһэн дьиэбэр Тылбын, уоспун оҥостон, уолум үөрэн-көтөн киирэр, билбэт тугулааны, ону дьэ киирэн кэлбит инник түгэннэр буолааччылар. Киирэн кэлэн, дьэ чэйдии олорон уолбар туох бүгүн оҥордун, куһаҕанын диэтим да киһим эрэйэ атын буола түһэр. Ону ол бэйэтэ Билинэр. Билинэр онно тылгынан чочуйан маннык ити куһаҕан бу үчүгэй диэн арааран үөрэтэн эрдэхпит дии. Бэйэтэ бэ оннук буруйун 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 бэйэтэ билинэр үчүгэй буолуо диэн. Уонна бастакы сырыыга ийэ киһиэхэ эппэххин ити курдук дьэ. Оннук уол уолгунаан биир-бииргэ кэпсэтэн оруннаах. Махтал наһаа үчүгэй. Билигин Үөдэй нэһилиэгиттэн ахсыс нүөмэрдээх Николай Николаевич, баһаалыста. Улахан киһини истибэт оҕону хайдах иһитиннэриэххэ сөбүй? Дьэрэ. Улахан киһини истибэт оҕону хайдах иһитиннэрэбит? Бэйэн тата. Бэйэ холобур буолан, үчүгэйдик кэпсэтэн, үлэлэтэн-хамнатан, илдьэ сылдьан, тоҕон оттон киһи өйдөһөр ини кэпсэтэр буолан. Лично бэйэм холобур буолан, интэриэһиргэтэн, улахан онно-манна ырытан, кэпсэтэн, оччоҕо эрэ өйдөһөрбүт курдук. Махтал. Кыттааччыларбыт бары наһаа үчүгэй эппиэт биэрдилэр. Онтон билигин бу уолаттарбытыгар киирэбит дьэ. Уолаттарбытыгар эмиэ боппуруостардаахпыт. Э барытын биэртилээтин да. Дьэ эрэ, бастакы нүөмэрдээхпитин ыҥырабыт. Богдан. Дьэрэ. Амма Чыгыйа оҕолорго анаммыт биллэр кэпсээнин аата Сааскы кэм. Амма Аччыгыйа оҕолорго анаммыт биллэр кэпсээнин аата. Сааскы кэм. Бэһис номер. Тоҕус, тоҕус төгүл тоҕо. Антон билин иккис нүөмэрдээх кыттааччыбытын Константины ыҥырар. Суорун Омоллоон ханнык айымньытыгар герой Алтан Болуска баара диэн тылы сөбүлээн туттар этэй? Дьэрэ? Ханнык айымньытыгар? Ханнык герой? Суорун Омоллоон. Күкүр уус драма Түптүр хара Наа Алтан Болууска баара диэн тыллаах этэ. Сөп. Билин үһүс кыттааччыбытын. Ыҥырабыт. Мичил. Баһаалыста микрофоҥҥа. Нам олоҥхоһуттарын ааттаталар. Хос эһээм убайа Попов Василий Николаевич Бочох. Ага, сөп. Прокопий Ядрихинскай Бэдьээлэ уонна Егор Охлопко Буоратай диэн. Сээп. Төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын Максим. Хайыһар диэн хоһоону ким суруйбутай? Илья Винокуров Чалхан. Сөп эппиэтчи. Эдгар, пожалуйста. Хоһоонугар ханнык идэлэр ааттаналларый? Дьэрэ. Петр Тобуроков Ытанньах герой буолбат диэн хоһоонугар ханнык идэлэр ааттаналларый? Солдат буойун Аахпытын да бу ытанньах герой буолбат диэн. Сөп. Моряк буолбат, летчик буолбат, герой буола улааппат. Улата моряк, летчик. Алтыс нүөмэрдээх. Эрчим. Из каких басен эти крылатые выражения? Когда в товарища согласия нет, на ладах дело не пойдет. У сильного всегда бессильный виноват. Когда в товарища согласия нет, на ладах дело не пойдет. Атын бэттэн так. Кус кыра тонна щуканна биир кэлиэтэ татаатына Щука ууга кус үөһэ диэбит диэбит үөһэ потом Онно биирдэри ким этэй? Сөп, онтон биир у сильного всегда бессильный виноват. Сөп. Иннэ Волк и ягненок диэн айымньыта. Сөп. Дьэ, бастакы вопроска кэлбиттээтэ. Билигин хас номердаах этэй? Сэттис. Дима, пожалуйста. Откуда эти строки? Море дуб зеленый, золотая сеп на дубе топ, и днем, и ночью кот ученый, все ходит по себу кругом. Бакандык айымньыта? Александр Сергеевич Пушкин хоруйбута, аны литератураҕа, русская литература кинигэтигэр баар. Ол море дуб зеленый диэн. Бэһис кылааска аахпытым диэтэ Руслан и Людмила диэн айымньыбыт. Сөп. Чэ, махтал. Аны аҕыс ахсыс нүөмэрдээх Артем Эверстов үөдэн нэһилиэгиттэн. Антон Алексеевич Ойуунускай Максим Кирович Аммосовка ханнык айымньыларын анаабытай? Кыһыл ойуун Өйүн киһи. Хоһоон биир хоһоону анаабыт уонна ити кыһыл ойуун олоҥхо тойук. Онтон биир хоһоону ким диэний? Сөп, чэ. Син биир буолбаат диэн. Сөп. Убастабылаах кыттааччылар бастакы бэйэни билиһиннэрии уонна бу боппуруостарга эппиэттээһин итиилээхтик ааспытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүҥҥү күрэххэ кыттааччыларбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Ким кыахтаах, ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ол кыайдын. Уонна билигин Мыйахтаах күөлгэ күрэхтэһии түһүмэҕин быһаарарга уонна билиһиннэрэригэр ыҥырабыт. Нам улууһун аҕа баһылыгын председателигэр Мичей Борисович Герасимовка. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна күрэх кыттыылаахтара былырыын Модут нэһилиэгэр аҕа күрэҕэ буолбута дии. Онно Үөдэйтэн Баяшаптар дьиэ кэргэннэрэ кыайан быйыл манна буолла. Быйыл күрэххэ кыайбыт команда ол нэһилиэгэр буолуоҕа быйыл. Эһиил буолуо. Онон бары бэлэмнээн кэлбит буолуохтааххыт күрэхпитигэр. Онно ким бэлэмнээх, ким сымса, ол кыайдын. Убастабылаах кыттааччыларбытын ытыс дохсун тыһынан атаарыаҕын. Былыргы күрэххэ сэттэ командаттан Үөдэй нэһилиэгиттэн Эвстерден дьиэ кэргэттэрэ бастакы миэстэни ыланнар бүгүҥҥү күрэхтэһии бу Үөдэй нэһилиэгэр ыытылла турар. Түөрт участник бүтэннилэр. Курдук бастакынан үлэттэн дьиэ кэргэттэрэ түмүктэрдэ иккиһинэн кытынарыттан Олтоновтар дьиэ кэргэттэрэ үс мүнүүтэ 21 секүндэнэн үсүһүнэн Хатырыктан Дорофеевтар дьиэ кэргэттэрэ биэс мүнүүтэ 34-үнэн төрдүһүнэн Михайловтар дьиэ кэргэттэрэ Үөдэйтэн алта мүнүүтэ 5 секүндэнэн түмүктээн бүгүҥҥү үһүс этап инники күөнүгэр илдьэ. Төрдүс этапка командалар бу уоппут мастарын Бэсиэдэн бүтэрдилэр. Хамаҕаттаттан Павловскайдар дьиэ кэргэттэрэ. Спортиваттар дьиэ кэргэттэрэ. Бириэмэлэрэ 11 мүнүүтэ 5 секунда. Төрдүс этапка командалар бу туорбут мастарын 5 сантиметрдаах чурка гына элбиэхтээхтэр. Билигин судьялар да мастары мээрэйдии сылдьаллар. Чуркаҕытын түөрт хайытаҕыт, аны уокку саарыстыыр. Биир чурка хаала, алта чурка болар, биир чурка хаалар, биэс чурка хайдыллар, биэс эрбээн буолар. Чуркаҕытын түөрт гына хайытаҕыт. Оттукут уокку саһары аппааты. Бары иттибит да? Караччылар бары таккамда Төбөтүгэр, маскыт төбөтүгэр любой Амбарты, бары билэрин амбарты ханы саҕаланары. Биэс эрбээһин, биэһи хайтаҕын, биир халаалы. Дальше бар пока, дальше барай. Пока барай, барай. Пула, пула, барай. Дима, не тардан тардаҕа Дина кайтымы? Так, алтынынан түмүктүүллэр, намтан утуйуптар дьиэ кэргэттэрэ. Бириэмэлэрэ 11, 18. Одела bitti sağladı. Andra bitti sağladı. Үтүө обзорулунда. Бу маннык гынахтарына ол олору бартын бүлэ хере булар. Hem бу ман бу итинтен ile онтон хуларына бу онтон күнгө өтөр боллаги. Ол онну баран хуларына бу кулар тотулар туран. Аны турнас. Билин бу манта кыян олох тутту. Ол түгәхтер башы. Аны местан улар билин. Кытат. Аны тахай түргәндә камсаналары. Василий Васильевич Гаврилев, Владимир Алексеевич Колтовской, Үс айбаны көрөр Евгений Кирсиев. Төрдүс айбаны көрөр Эдуард Кирсиев. Командалар готовность көндөрөбүз. Первая команда. Третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая. Седьмая готовность. Восьмая. Команды готовы. Старт. Внимание! Марш! Я да эти такой догонар, ойбон аллары дагы. Көрөдү курдук. Ага, ойбон аллары, ото. Ойбон тугуна тумура. Нам сылытытан отчаттар дьиэ кэргэттэрэ. Иккис нөмэринэн кытта сылдьаллар Хатынарыттан Платоновтар дьиэ кэргэттэрэ. Үһүс нөмэринэн кытталлар Үөдэйтэн Эльсаттар дьиэ кэргэттэрэ. Төрдүһүнэн Дорофеевтар Хатырыктан, төрдүһүнэн Үөдэйтэн Михайловтар, алтыһынан Хамаҕаттаттан Зауловскайдар, эрдиһинэн Намтан Мурсуновтар уонна ахсыс нөмэринэн кытта сылдьаллар Модуттан Поповтар. Бастыҥынан түмүктээтэ Бүтүттэн команда Элсеттер дьиэ кэргэттэрэ. Бириэмэтэ Улуус Аҕа кыайыылаахтара. Икки мүнүүтэ диэн сэттэ мүнүүтэнэн бастыҥынан этап түмүктээттэр Үөдэттэн дьиэ кэргэттэрэ. Куда, куда, куда? Куда? Иккиэнэн түмүктээтилэр Модуттан Поповтар дьиэ кэргэттэрэ. Үс мүнүүтэ диэн мүнүүтэнэн. Так, үтүөнэн түмүктээтилэр. Дорофеевтар дьиэ кэргэттэрэ. Бириэмэлэрэ. Төрдүһүнэн түмүктээтилэр Хатырыктан Дорофеевтар. Үсүһүнэн, төрдүһүнэн Нам селотуттан Осиповтар. Бириэмэлэрэ 5 мүнүүтэ 31. Dört команда түмүктээтэ. Быйыл аҕа күрэхтиитин улуустан 19 сыла, эйит юбилейнера, 105 сыла буолар. Республика Маннык сүүс уоннаҕыс сыла эһиил сүүрбэ Леня, манна, дьэ. Кутагарла. Ол туоланар, туоланар. Билин эбэт. Икки чаастан хагаланар. Сразу маҕадааттыы буолар, ол кэнниттэн биатлон. Эмиэ кэнниттэн сразу маҕадааттыы буолар, оттон биатлон буолар. 9-15. 2 чааска диэн биллэрэр. Эбэккиттэн хас чааска? Билин биир буолла, иккигэ буолар. Икки еді. Иккиге да? Иккиге. Қайта истебеккини? Терапевттан. Психологтан. Платоновтан. Муксунов. Михайлов. Заблоцкай. Осипов. Эверстов. Так, билим баһарын беребит. Бастан. Бастан уол такан. Бу манна 2 метр деп барып, олунна үөһэ тиийэн таарыйдахытына уже 5 метр буолар. Зачет 5 метр, а? Бана такама токтогот. Атакытынан такар сылайтакыта токтоотом дии. Оттоно атакытынан кээмэйдилэр. Биир атакыт үөһэ биир атакыт аллара буолла алларааҥҥа атакытынан кээмэйдилэр. Дьэтибит да. Токтоотум не дэрик? Токтоотум да тэҕит. Улаханнык хаатыгыт. Хам тиэҥҥэ таарыйдаххына уже 5 метр буолар. Биир подход. Биир подход. Танан бара тахама түптү дихалла колтуна. Уол иккитэ таккыбат, аҕа манна уол такка, отто аҕа такка. Уола туохтан туох боппуруоһа уонна субуйутаҕыный? Бириэмэ бериллэр да тон. Бириэмэтэ 2 мүнүүтэ. Оттон 2 мүнүүтэ хата баар хайын сыттыла. 2 мүнүүтэ хата баар боробулун сыттыла. Баар бастаан туппута сыа буолуттан. 2 мүнүүтэ манна такыктаах. Аллара түспэт. Аллара түстэ да өзө бүтэ. Гынан баран токтуур дии. Таккама такканер, онно бу бүттүм диэме маннык кыдар. Ону манан бээрдилер. Если холобура киһиң кэлэн бүгүн ман түптү хаалай. Уже все. Иккистен такыбаккын. Ва, эхалаллана Барда жаман биремин сыкайдан эм. Ол 2 минут такыктак дегит. Онтон балла уя сака касты гитары балла ол биреметинен көрөлдө. Бо бо билемени йитам. Билемени кетирары. Онтон балла бу араттан тоңнан түйө боллактан ол туунан бара. Метредине. Бо бо кини ба. Оҕо уонна туох кэнэ суумаланна төһөнү Папа ванна оҕо кэнэ туохтур. Туран бараңын бахалыкын хөп болла. Там үйәде такаман тарихдан уже onun үндеме тоқту. Оны билемети. Tabii. Бо бо. Оны секундымы баттыныга. Бо бо бо. Я sen билемeti. Ближайший окрестности. Мастер! Пробный не надо, пробный. Пробный хопта. Газу да. Короче, этенлер хә. Минүдә беренлер. Барда дилер. Ким Аллаһына турар ди бу. Турар хәп, туран туран маран. Токуйдан токуйдан ма таккына 2 минут эгер. Ол ба тагысты уже. Оны бара турар. Аллары түштү да уже битер. Бүтсөм бүтөдө сразу тагаттым. Сыгыня такаллар до, сыгыня. Беттәйне. Оğlu durur. Kulak kira takarız. Neyne tuza takamaz. Владимир. Тоқтар мұрыттан, сүйінен Платоновтар, төртүйінен Моксуновтар, бесейінен Михайловтар, алтын Заволоскайдар, әттіз Осиповтар, онна Әвістаптар күттектіра. Сейчас таққан бүттім женеттағын аттан уже мәрейдәһін сағалнар. Оға онна аға түйені үттіттірі келдері суымаланар. Старт. Внимание! Марш! Kimler ağlasılar? Воробеевтар. Кадырык. Иннигитигэр Мичил Дорофеев, сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Икки метр буолла. Остуолба үрдүгэ 5 метрэ. Энньэ быһыытынан 2 мүнүүтэ бириэмэ бэриллэр. Кытаат! Кытаат, кытаат, Так, результаты 2 метра 5 сантиметров. Папата. Папата. 2 метра Александр Дорофеев. Ставка бэлэмнэнэр. Старт. Внимание, марш! Метра 05. 2 метра 5. Onun 44 metre 10 metre. Bilenin ылаллар, модуттан Поповтар дьиэ кэргэттэрэ, бэлэмнэнэллэр, Платоновтар хатынары. Модут чемпион! Так, бэлэмнэнэн турар Эдгар Попов, сэттис кылаас, модут орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ. Старт! Внимание! Марш! Эдгар Попов дьэ, оҕону тахханарар. Молодец, молодец, кытаат! Модут чемпион! Чемпион! Үрдүгэ 5 метрэ. Остуолба үрдүн таарыйда да 5 метринэн фиксацияланар. Таарыйда. Кирилла Павлов бириэмэтэ көрөн тураллар. Дима, Дима, мен баарбын. Сүүрэ каамараста öyle. Ya. Так, ставка белемнәнә Дмитрий Попов. Модут нәлегеттән. Я, серьезно, вода. Старт! Внимание! Марш! Модут чемпион! Молодец, молодец. Красавчик! Молодец. Молодцы, Жей! Белемнәнә Хатынарыттан Платоновтан. Так. Ставка белемнәнә Платонов Костя. Хатынары нәлегеттән. Старт! Внимание! Марш! Китот, китот, китот. Мәрәйтясын. Акырышка кытык. Метре. Метр алты бар. Агата. Старт! Ставка белемнәнә Внимание! Марш! Павел Платонов. Хатынары. Хоту, хоту дехает. Хотула ханналды. Хотулар, хотулар. Мохсоғоллор. Мен кәмәйдәтілер дә. Метр төрдө. Ставка белемнәнә Намсилоттан Артем Муксунов. Артем Муксунов. Намга Муксунов На старт! Внимание! Марш! Хомустаа буксуну oldu. Давай, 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 давай. Молодец, молодец. Так, так, так. А это герои. Молодец, молодец, молодец. Спортивная династия представителя. Так, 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 так. Так, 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 так. Дойдугун, дойдугун, хомустаа көрөр. Хомустааҕы көстөрө болот. Так, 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 так. Так, так, так. Так, так, молодец, молодец. Так, так. Так, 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 так. Так, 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 Старт. Внимание. Ставка Апсеки Моксунов. Беги. Из басы спортсмена. Герой спортка спортмастера. Так, Эпче Муксунов бремете түрді нағыз 07-те, Папата 15 17-те. Так, Помос Ыңырлалар Михайловтар тегер кеттіра. Ван ванна. Я гон. Внимание. Уруче барда. Покадровый, покадровый. Старт. Внимание. Марш. Так, ставка Йоган Михайлов. Куда, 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 Давай, давай, давай. Результаты 2 метра 4 сантиметров. Так, Ыңырлалар Аматтаттан Заволжскайдар. На старт. Внимание. Марш. Матито. Так, ставка бэлэмнэнэр Максим Заволоскай, ахсыс класс үөрэнээччитэ, Хамаҕатта. Так, результата метр 120. Так, ставка бэлэмнэнэр Илья Заводскай, Хамаҕатта. На старт! Внимание! Марш! Ыалдьааччылар хаһытаан иһэбит. Бэлэмнэнэннэр Нам селотуттан Осиповтар. Таххар буоллун! Молодец! Так, болельщиктер хайалары! Болельщики! Э, молодец! Так, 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 так! Чугаата, чугаата! Буоллун! Там не видно ките. Давай, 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 давай! Илья Заводскай 10 метра результата. Так, ыҥырыллаллар Осиповтар. Таһырдьан күрүөхэ буолбуппут. Дамский вальс. Сэттис участник бэлэмнэнэр. Бэлэмнэнэр Дима Осипов. Сэттис класс иначе. На старт! Внимание! Марш! Так, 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 так. Так, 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 так. Тохтоомо, тохтоомо. Так, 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 так. Ана буолла. Сал, сал, сал. Так, Дима Осипов на Московском үөрэнээччитэ, боксаҕа республика чемпиона, бэйэтин сааскы класстарыгар. Биһиги биир инники эрэлбит. На старт! На старт! Внимание! Марш! Убатахов Трофим Дмитриевич Осипов. Так, так, так. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Так, уонна ахсыынан бэлэмнэнэллэр Үөдэйтэн Эвсеттен дьиэ кэргэттэрэ. Старт! Внимание! Марш! Суопаҕа Артем Эвенстер. Давай, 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 давай. Кытак, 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 молодец! Кытак, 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 кытак! Тарыйда, тарыйда! Молодец! Да, блин, Бетулон. Да, блин, аҕай президент. Бүтэһик көрүҥмүт Ой, бегав сам О, да. Молодец, молодец, молодец. Таяғы сана, таяғы. Оттан быйыл оңырға Кытат, кытат. Хоп! Модут, кытат. Модут утарда. Модут табанды хоқту. Бiheni бахыла. Давай, давай, Артем. Хо-хо-хо. Модут чемпион! Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Молодец, иди на, иди на. Жестко тохтубута. Үтүү результата улахан оруолу. Кыта, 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 кыта! Дима! Кыта, кыта, кыта! Дима! Молодец! Эй, красавчик. Друзья, готовы? Участники, готовность. На старт! Внимание! Марш! Ортан сататлап. Улас дәрістен әлді. Катынавистан, Платоновтан, Намстан, Мурсуновтан. Любой баланеттан кес, үтеу мұрындап, кестіңіз. Асыға и он секунд штрафной. Так, Муксуновтар бириэмэлэрэ 5 минутта 01. Верочка! Сэттэ штраф тахсар. Патрон. Так, ставка бөлімненелер. Урсубаптан, Намсиловтан, онна Михайловтан. Судьи готовы? Блин! Блин! Так, сейчас судьи готовы. Старт, внимание, марш! Да, ставка. Вообще ставка баста. Богдан Михайлов. Давай, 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 давай. Так, ставка кырыллаллар. Александр Трофеевтар, Хамааттартан Заводскайдар. Очубапта бириэмэлэрэ 4 минута 11 31, он штрафной чыктаннар Михайловтар 4 минута 14 79, эме он штрафной. Так, судьи готовы на старт. Участники готовы на старт. На старт. Внимание, марш! Дьэ, төрдүс пара стартка стартааттар. Хатырыктартан Трофеевтар уонна Хамааттартан Заводскайдар. Трофеевтар огневой рубежка уоттар киирдилэр. Бүтэһик пара. Дьэ, онтон куһаҕаны ол киһини көрдөрөн тураллар. Иккис этапка Заводскайдар стартаатылар. Икки штрафной ыытыылаахтар. Так, иккис этапка Трофеевтар стартаатылар. Заводскайдар рубеж. Огневой рубежка кэллилэр. Күндү көрөөччүлэр, билигин бу күрэххэ кыттыбыт кыттааччыларбытын парадтаан киирэллэригэр ыҥырабыт. Үөдэй нэһилиэгиттэн бастакы нүөмэрдээх Иоганн Ионович Богдан Михайловтары, иккис нүөмэрдээх Хатыҥырыы нэһилиэгиттэн Павел Гаврильевич уонна Константин Платоновтары, үһүс нүөмэрдээх Александр Николаевич Мичил Дорофеевтары, төрдүс нүөмэрдээх Илья Ильич уонна Максим Заболоцкайдары. Бэһис номерда Дмитрий Семенович уонна Эдгар Поповтар. Алтыс номерда Аксентий Прокопьевич Эрчим Муксуновтары. Сэттис номерда Трофим Владимирович уонна Дима Осиповтары. Уонна ахсыс номерда Николай Николаевич уонна Артем Эверстовтары. Убастабыллаах күрэх кыттыылаахтара, улуустааҕы аҕа күрэхпит үөрүүлээх, долгутуулаах чааһа тиийэн кэллэ. Дьэрэ доҕоттоор, ким эрчиллиилээх, дьулуурдаах, кыахтаах эбитий? Бэртэн бэрди баһыйан, бэрт сыранан чорбойон, күлүм гынар кыайыы үөрүү өрөгөйө кимиэхэ тосхойор эбитий? Эҕэрдэ тылы этэригэр ыҥырабыт Үөдүй нэһилиэк баһылыгын Ядреев Семен Владимировиһы. Баһаалыста. Убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ, убаастабыллаах бүгүҥҥү күрэх кыттыылаахтара, убаастабыллаах Үөдэй нэһилиэгин олохтоохторо бары үрдээх тыҥааһыннаах интэриэһинэй күрэхтэһиини көрдүбүт. Оннуттан билигин дьүүллүүр сүбэ түмүгүн истиэхпит. Баҕарыам этэ бу сааспыт бээҥэттэн биллэн барда, таммах тамалаата. Онон быйыл өҥ сыл кэлиэ диэмин баҕаран тураммыт сааскы бастакы бырааһынньыгы күрэхтэһиини аспыттарынан уолаттарга барҕа махтал тыллары тириэрдиэхэйин. Оннуттан бэйэбит администрациябыт аатыттан биһиги кыттыбыт уолаттарбытыгар эҕэрдэ суругу туттарабытын көҥүллээн күндү Богдан Иоганн Ионович Михайловтар дьиэ кэргэннэрэ Үөдэй нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын депутаттар сэбиэттэрин аатыттан улуустааҕы аҕа күрэҕэ күрэххэ ситиилээхтик кыттыбыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Улуус, нэһилиэк олоҕор тэрээһиннээхтик, көхтөөхтүк кыттаргытын бэлиэтии көрөбүт, махтал тылларын тиэрдэбит. Эһиги биир бастыҥ дьиэ кэргэн аҕа буоларгытынан киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Уол оҕону иитиигэ улахан оруолу ууран, тус холобургутунан иитэн-үөрэтэн, олоххо бэлэмнииргитин үрдүктүк сыаналыыбыт. Баҕарабыт доруобуйаны, чөл туруктаах олоҕу, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, киэҥ дабайыылары, уйгулаах олоҕу! Инник ис хоһоонноох эҕэрдэ суругу уонна сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн Артем Николаев Эверстовтарга. Тыл бэриллэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын начальнигар Татьяна Николаевна Степановаҕа. Үтүө күнүн күндү нэһилиэк олохтоохторо, бүгүҥҥү күрэх кыттааччылара. Биһиэхэ бу сыллата ыытыллар аҕа күрэҕэ. Бу быйыл үбүлүөйгэ олус үрдүк таһымнаах, көхтөөх күрэхтэһии быһыытынан ыытылынна. Бу күрэх суолтата улахан. Оҕо уонна аҕа бүгүн сатабылларын көрдөрөр бырааһынньыктара уонна бэйэ-бэйэлэрин опыт атастаһар бырааһынньыктара буолар. Онон бу күммүт, бу тэрээһиммит табылынна диэн бэлиэтиибит. Эһиилги сыл юбилейный сыл буолар, онон биһиги кыттааччыларбыт ахсааннара өссө даҕаны элбии турдун. Уонна биһи сыл сыллата номинациялаахпыт. Бу төрөөбүт сылларынан көрөн аҕа саастаах, саамай аҕа саастаах кыттааччы диэн биһиэхэ буолла Эверстов Николай Николаевич. Хаамай эдэр кыттааччы буолла биһиэхэ Платонов Константин Хатыҥ Арын нэһилиэгэ. Бу бүгүҥҥү күрэххэ сертификат, хаччынан сертификат ылааччылар туохутун бу биһи хаччыбыт аастаҕына, госдокупка хаччыта аастаҕына электромаһынтан ылыаххыт сөп. Ону да администрацияларга этиэхпит хаччы хамсаата, онон туохутун ылын диэбит биристэрбитин. Күрэх түмүктэрин билиһиннэрэригэр уонна санааларын этэллэригэр судейскай коллегия составын сценаҕа ыҥырабын. Главный судья Мичил Борисович Герасимов. Пожалуйста. Үтүө киэһэннэн көрөөччүлэр, уонна кыттааччылар. Ии күрэхпит улахан тыҥааһыннаах күрэхтэр буоллулар. Инньэ гынан аҕаларбыт, оҕол уолаттарбыт бары маладьыастар. Ким эрдэ бэлэмнэнэн кэлбит, сымсатын көрдөрдө. Инньэ гынан маннык буолла күрэхпит ахсыс миэстэ көрүннэринэн эттэхпинэ визиткаҕа алтыс, оттеска беревна сэттис, заготовка дров ахсыс, прорывание проруби ахсыс, залезание на стол бастакы уонна охотничий биатлоҥҥа ахсыс миэстэни 38 очконнан ылла Мусумовтар дьиэ кэргэннэрэ. Сэттис миэстэни көрдөрдө. Визиткаҕа бэһис миэстэ, отческаҕа иккис, заготовка дроб сэттис, прорывание проруби сэттис, залезание на стол ахсыс, Охотничий биатлон сэттис, уопсайа 36 очкону көрдөрөн, Атынарыыттан Платоновтар дьиэ кэргэттэрэ. месте. Визитка хэттис, ахсыс, отческа беремна төрдүс, заготовка дров бэһис, прорывание проруби бэһис, залезание на столб хэттис, охотничий биатлон бэһис. Итого 34 балл ылан Үөдэйтэн Михайловтар дьиэ кэргэннэрэ. Визиткаҕа үс, Отческаҕа алтыс, заготовка дров алтыс, рубание крови төрдүс, вырезание на стол бэһис, пончи белон төрдүс, 108 очкону көрдөрөн бэһис миэстэҕэ Осиповтар дьиэ кэргэттэрэ. Визитка хэттис, оттеска бревна үһүс, заготовка дров иккис, прорубание проруби үһүс, вязание на столб алтыс, кончи биатлон үһүс, үрбөтөс очкону ылла төрдүс миэстэ Хатырык нэһилиэгиттэн Дорофеевтар дьиэ кэргэттэрэ. Онна күүтүүлээх кэммит кэллэ. Үс бириистээх миэстэлэр. Визитка бастакы, отчетки бревна ахсыс, заготовка дров төрдүс, прорубание проруби иккис, залезание на столб иккис, охотничий биатлон алтыс, сүүрбэ үс результат көрдөрөн үс миэстэҕэ Модуттан Поповтар дьиэ кэргэттэрэ. Визиткаҕа иккис, подчески бревна бэһис, заготовка дров үһүс, прорубание проруби алтыс, залезание на столб үһүс, охотничий биатлон иккис, 101 очколаах иккис миэстэ Хамаҕатта нэһилиэгиттэн Заволоскайдар дьиэ кэргэттэрэ. Уонна бу күрэх докутуулаах кэмэ кэллэ буола. Бастакы миэстэни визиткаҕа төрдүс, отчетка бревна бастакы, заготовка дров бастакы, прорубание проруби бастакы, залезание на стол төрдүс, охотничий биатлон бастакы. Уопсайа 12 очкону ылан таҕыста Үөдэйтэн былырыыҥҥы кыайыылаах Эбирсептер дьиэ кэргэттэрэ. Эһиил юбилейнай аҕа күрэҕэ эмиэ Үөдэйгэ буолар буолла. Үөдэйдэр кыһыттарын эбээстээн мантааҕар өссө үчүгэй буолуон наада, юбилейнай буолар. Инньэ сүүрбэ сыла аҕаһыр күрэҕэ ыытыллыбыта. Уонна быйыл республикаҕа улууспут дьиэ көмүскүү бараллар боевистартар дьиэ кэргэттэрэ. Эмиэ иккистээн Хочун Хочун бөһүөлэгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар буолар. Бу 5-6 апреля. Онно үчүгэйдик бэлэмнэнэн барыахха наада. Былырыыҥҥы көрдөрүүбүтүн барытын тупсарар курдук бастакы 2-3 миэстэ иһин киирсиигэ эрэнэбит. Күндү биир дойдулаахтарын, күндү оҕолор, күндү аҕалар, бу эһигини бу кэлэн иһэр аҕалар күннэринэн, уолаттар күннэринэн, булчуттар күннэринэн, ааспыт сылгыһыттар күннэринэн итик истиҥник тус бэйэм уонна бу улуус аҕа сүбэтин аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Итини этэн тураммыт бу биһиги аҕа улуустааҕы аҕа түмсүүтэ бу күрэхтэһиигэ саамай ыарахан көрүҥҥэ остуолба ыттааһыҥҥа хаамы ыарахан көрүҥ иһиппит. Бу көрүҥҥэ бастаабыт дьиэ кэргэҥҥэ Муксуновтар дьиэ кэргэннэригэр биһи анал сертификаппытын туттарбытын көҥүллээн. Анал бириис туттарар улуус баһылыгар кандидат Слепцов Юрий Иннокентьевич аатыттан итэҕэллээх киһитэ Парников Николай Григорьевич. Ити күнүнэн күндү биирдэ күндү бүгүҥҥү күрэх кыттыылаахтара, улуус аҕалара уонна манна бүгүн кэрэ кытта сылдьар биһиги ыытыттарбыт. Оттон бу үрдээх улахан тэрээһиннээх мероприятие түмүктэммитинэн бастаан туран бу бүгүҥҥү кыттыбыт биһиги кыттыылаахтарбытын барыларын итиитистинник эҕэрдэлиибин көҥүллэ. Онон бу күрэххэ кыайбыт биһиги кыайылаахтарбыт бараннар улууспут дьиэн үрдээччитик күүскэ көмүстээн көмүскээн бу улуус аатын көмүскүөхтэрэ диэн үрдээн диэн эрэнэбит. Оннуттан бу аҕалар түмсүүлэрэ инникитин даҕаны өссө күүскэ хайдан бу бу хамсааһын кэҥии халыҥы турдун диэн баҕарабын. Оннуттан эһигини барыгытын билэргит буолуо быйыл буллаҕына биһиэхэ Нам улууһугар улуус баһылыгын быыбара буолуохтаах. Онон бу билиҥҥи баһылык министр дуоһунаһыгар ананан билигин үлэтин саҕалаан эрэр. Онтон бу 15 апрель 15 числатыгар предварительнай куоластааһын буолуохтаах. Ол оннуттан биһиги биир курдук бары тумус туттар киһибитин Юрий Иннокентьевич Слепцову өрө анньан бу турорун эрэбит. Онон булаҕына эһигини барыгытын иннэ эмиэ бары намна биир курдук бу семейная политика боппуруоһугар биир сүрдээх күүстээх төгүллэ иһирдиэн нэһилиэк баһылыгын Аппааны нэһилиэгин баһылыгынан үлэһирдэр киһини өйүөххэйин уонна кини тула түмсүөххэйин диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Уонна кини аатыттан бу анал бирииһи Бүгүҥҥү күрэх кыайыылаахтарыгар, эвсептэр дьиэ кэргэттэригэр 5 тыһыынчаҕа сертификаттарбын көҥүллээ. Күрэхтэһээччилэри эҕэрдэлииллэригэр тыл бэриллэр нэһилиэк представителлэригэр. Нэһилиэктэр представителлэр, баһаалыста санаҕын. Үтө күнүн Уохтуулаах Бүлүү нэһилиэгин олохтоохторо, Уохтуулаах кыттааччылар. Хатырык нэһилиэгэ көмүскээбит Дорофеевтар дьиэ кэргэннэригэр маннык ис хоһоонноох махтал суругу биэрэбин көҥүллээн. Ытык мааны Дорофеевтар дьиэ кэргэн. Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата, нэһилиэк депутаттарын сэбиэтэ уонна общественноһа нэһилиэк чиэһин көмүскээн, улуустааҕы аҕа уонна уол күрэҕэ ситиһиилээхтик кыттыбыккытынан эҕэрдэлиибит уонна махтанабыт. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ үгүс биир дойдулаахтаргытыгар дьиэ кэргэн сыаннастарын өрө тутуу, оҕону патриотическай тыыҥҥа иитии холобурун көрдөрдүгүт, баҕарабыт чэгиэн, чэбдик доруобуйаны, быттыбат быйаҥнаах уйгулаах олоҕу саҥаттан саҥа үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри уонна балтараа тыһыынчалаах сертификат. Уонна Мичилгэ бу одноклассниктарын ааттарыттан Лабыҥкыр маҕаһыынтан тыһыынча ким ааттаах сертификат. Убастыбылаах бүгүн аҕа кыраҕын кыттыылаахтара эһигини буга баргытын бэһис нүмердээх баһаарынай чаас бара үлэттэн аатыттан бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ активнайдык чаҕылхайдык кыттыбытынан эҕэрдэлээн туран аҕалара баҕарыам этэ өрүү бүгүҥҥү курдук кэнэҕэски ыччаттарбытыгар холобур буолаҥҥыт маннык өрүү активно кыттын диэн уонна кэлэн иһэн аҕалар күннэринэн эҕэрдэлээн тураммын бүгүҥҥү биһиги күрэхпитигэр биһи биир коллегабыт кытынна ол курдук Эвестов Николай Николаевич быйыл иккис төгүлүн бу улуус күрэҕэр бастакы миэстэни ылан биһи нэһилиэккэ буолбакка улууспутугар үтүө холобур буолар кини нэһилиэкпитигэр спортивнай династия представителэ онтон биһи бэһис нүөмэрдэ баһаарынай чаас үлэһиттэрин аатыттан профкомун аатыттан өссө даҕаны Артемнаах Николайга инники өттүлүгэр эппиэттээх күрэхтэһиилэригэр ситиһиини баҕаран туран сэмэй бэлэхпитин туттарбытын буолла. Тубайбытыгар, бырааппытыгар бэйэбит сэмэй турабыт. Үтүө күнүнэн Үөдэ нэһилиэгин олохтоохторо, көрөөччүлэр, кыттааччылар. Иккис миэстэ буолбут Завласкайдар. Завласкайдарга Хамаҕатта нэһилиэгин муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан уонна Хамаҕатта эркин түмсүү аатыттан Бу эҕэрдэ суругу туттарабын көҥүллээн, ону тэҥэ сэмэй бэлэх муниципальнай тэрилтэттэн бэлэх уонна бэйэм бу үнүрүүн ат сүүрүүтүгэр 25 сыла бу ат сүүрүүтүн таастаахха таххаммыт тимир уһаарбыппыт. Оны уһаарбыт тимирбитин бириискэ туруорбуппут. Ону тэҥэ онно бэйэм уһаарбыт тимирбин болгуо тимири быһах оҥосторугар Илья Павловскайга бэйэм ааппыттан эмиэ туттарарбын көҥүллээн. Иккис миэстэлээх. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү Үөрэн нэһилиэгин олохтоохторо, кыттааччылар Бүгүҥҥү күрэх үрдүк таһымҥа ааста диибин. Адьаха бүгүҥҥү күрэхтэн олуһун диэн үөрдүм. Онон бу Хатыҥ Ары нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан, общественноһын уонна аҕа түмсүүтүн аатыттан бу Павел Гавриловичка уонна Костяҕа бэйэбит бу сэмэй бэлэхпитин туттарбытын көҥүллээн. Дорооболоругун үтүө күнүнэн Үөдэй олохтоохторо, аҕа күрэҕин кыттыылаахтара. Бу администрация Нам Ленскэй нэһилиэк аатыттан Муксуновтары уонна Осиповтары дьиэ кэргэннэрин нэһилиэк аатыттан, нэһилиэк депутаттарын аатыттан, общественность аатыттан итии-итиинэн эҕэрдэ уонна эмиэ бэлэхпит Үдэ нэһилиэгин олохтоохторо, күрэх кыттааччылара. Эһитини бу Модут нэһилиэгин дьаһалтатын онно тус бэйэм ааппыттан бу бастакы аха күнүн тэрээһинэ саҕаламмытынан эҕэрдэлиибин. Онуттан биһиги баҕарабын эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, чэгиэн буолууну, уонна тон үлэҕэ үөрэххэ ситиһиилэри. Уонна биһи Модут нэһилиэгин ааттан эмиэ Поповтар дьиэ кэргэттэригэр Дмитрий Семеновичка Эдгарга махтанан тураммыт бу махтал сурук уонна Байанай центртан үс тыһыынчалаах сертификат турабыт. Уонна Байанайга техниката буоллун. Аймахтарга аймахтар ааттарыттан ситиһиилээхтик кыттыбыккытынан эҕэрдэлиибит. Сайдам түөлбэ аатыттан бүгүҥҥү кыайыылаах дьиэ кэргэммитигэр Ээбистэптэр дьиэ кэргэттэригэр анал бирииспитин туттарабытын көҥүллээн. Бары кыттааччыларбытыгар, дьүүллүүр сүбэҕэ, спонсордарга барҕа махтал буолуохтун. Кэнэҕэскигэ диэри кэрэ кэпсээни, хойуккуга диэри хоһоонноох номоҕу, устар олохпутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Манан улуустааҕы аҕа күрэҕэ түмүктэнэр. Барыгытыгар барҕа махтал.